Von wextêk yo merdima zaf çikot bi. Qatir ra ginon erd miren. Melek dîyen arê onên emelî, ek pira xêrî çin, heme guneyî wen. Melek benate xu di mişore kên, vun ma în ber cehenem, en çira cehenem ra nîvejun. Yo melek ra vun, hela şu tera pers bik, yo merdum sey emir xu çira xêr nîkên. Melek şin ver merdum vun, hela weş bifikir, tu çira xêr nîkên? Merdum minek fikirîyon vun, Wullayî ome mi vîr. Mi rojêk dên daw yo merdim, mi dên xwu hîn tera nîgirot. Melek von, la tu çi dên xwu tera nîgirot? Von, wullayî yo wayê bî zaf rindî. Êro zî mi va, ez şê dên xwu vera wayê biwaz, ez qatira ginaw erd merdo. Melek şin verê melekon bîno von, hal hewal merdim îno. Von mi yo ara dên daw yo merdim, mi dên xwu tera peyser nîgirot. Mi tera pers ke, mi va tu çi nîgirot? Von êr ez şêne mi dên xwu vera wayê waşte, ez qatira gina erd merdo. Melek benatê xwu di fikirîyên, von ma dên î merdim bid, ma înê zî ber bin cehenîm wa hîn tera nîvêj.